di sude angka pangurupion-muna di ulaon-nami di bagasan tingki on. Holan hata mauliate do na boi pasahaton-nami, songon hata ni natua-tua ma dohonon-nami. Bagot na marhalto ma na tubu di robean, horas ma hami na manjalo, lamu tu gandana ma di hamu na pasahathon. Ala naeng mangkatai ma. Baen tu sapu ni parumaen. Godang buan. Sekalian ma. Digomak ma asa godang. Gomak. Gomak ma, baen ma tu sapu ni anak niba. Tuak na di teko. Asa sekalian tapasingkop. Gomak. Asa tor denggan annon mangkatai. Pamasuk tu sakuna. Kopi, tuak. Gomak. Pamasuk tu sakuna. Tuak. Unang maila hamu. Ndang adong boru Juntak parila. Sekalian tapasingkop asa tor beres. Bah. Otik ma i. Buat gomak, iboto do gomak. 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 Asa adong panjaeonmuna. Gomak. Langsung tu hulahulanta jo parjolo, tu hulahulanta, tu parboru, tu hulahula. Toe ma. Mauliate ma, pamasuk ma tu hulahula, tu sude. Langsung ma dohot mardalan tuak. Di hamuna borunami. Asa tor beres.